అమృత్ భారత్ స్కీమ్ లో భాగంగా తెలంగాణలో 40కి పైగా రైల్వే స్టేషన్ల ఆధునీకరణ జరుగుతోందన్నారు కేంద్ర రైల్వే మంత్రి అశ్విని వైష్ణవ్. తెలంగాణకు రికార్డు స్థాయిలో 5,336 కోట్లు కేటాయించామన్నారు. కాజీపేటలో కొత్త రైల్వే డివిజన్ పై లోక్సభలో ప్రశ్నించిన వరంగల్ ఎంపీ కడియం కావ్యకు సమాధానం చెప్పారు అశ్విని వైష్ణవ్. కాజీపేట రైల్వే స్టేషన్ను పూర్తిగా పునర్నిర్మిస్తున్నామని చెప్పారు. నిధుల కోసమే డివిజన్ కోరడం సరికాదన్నారు. Sir, it is about the integrated coach factory, sir. Over the decades, there is a demand and agitation for the establishment of integrated coach factory at Kazipet. This was also assured in AP Reorganization Act 2014. However, a letter from the ministry now mentions plans to develop a railway manufacturing unit at Kazipet. Hence, I request the Honorable Railway Minister to give a clarity on whether an integrated coach factory will be established at Kazipet or not. And the second one, realignment of railway bypass lines. The Government of India has proposed 2 railway bypass lines on either side of Warangal city in Telangana. The 2 bypass lines, one from Nashkal to Hasanparti and another from Nashkal to Chintalpalli, are dividing the Warangal city in a triangular manner, passing through valuable agricultural lands and residential zones, geoparadising the city's planned expansion and affecting overall growth of the city. It also affects the Mamnoor airport area, from where the Government of India has approved recently for operation of domestic flights. Will the Honorable Minister of Railways be pleased to inform the action taken to re-examine the proposals of bypass lines which are trisecting the Warangal city and hampering all overall development of the city? The formation of new railway division at Kazipet. Sir. Speaker, sir. अब supplementary दे देंगे आपको. This is Supplementary. No main question. Honorable Speaker, sir. One supplementary allow. ऑनरेबल स्पीकर सर, क्वेश्चन वैसे तो स्टेशन से रिलेटेड है. माननीय सांसद जी ने जो क्वेश्चन पूछा है सप्लीमेंट्री, वो काजीपेट में जो बन रही है रेलवे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट उसका है और 2 बाईपास लाइंस का है. आई वुड स्टिल लाइक टू एड्रेस इट. काजीपेट में जो रेलवे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बन रहा है माननीय अध्यक्ष जी, वो एपी रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत जो एक प्रॉमिस की थी भारत सरकार ने, उसके तहत बन रहा है. और आज रेलवे में एक फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग का कॉन्सेप्ट लाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि केवल कोच बनाए या केवल इंजन बनाए वो एक पुरानी पद्धति थी. आज जिस तरह से टेक्नोलॉजी और खासकर मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी जैसे इवॉल्व हो रही है, उसमें एक फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग की कॉन्सेप्ट लाया गया है. इसीलिए काजीपेट को रेल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के हिसाब से डेवलप किया जा रहा है. काम बहुत अच्छा चल रहा है इसमें. काजीपेट के इस यूनिट में आरवीएनएल उसके कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्टर है और काम काफ़ी अच्छी तेज़ी से चल रहा है. जो दोनों बाईपास लाइंस के बारे में माननीय सांसद जी ने कहा है, माननीय अध्यक्ष जी, जितने बड़े शहर हैं उसमें रेलवे का एक मास्टर प्लान बन के आने वाले 20, 25, 50 वर्षों के लिए कैसे मूवमेंट होना चाहिए, किस तरह से फ्लो होना चाहिए ट्रैफिक का, उस विचार के साथ देश में जितने भी बड़े शहर हैं उन सब के लिए एक मास्टर प्लान तैयार हो रहा है. बाईपास लाइन उसी के कॉन्टेक्स्ट में है. फिर भी माननीय सांसद जी को अगर कोई उसमें कोई पॉइंट है जो ध्यान में लाना चाहते हैं, वो खासकर जो ये कह रहे थे कि किसानों की ज़मीन का, तो ज़रूर आए और उसमें उनकी डिटेल्स शेयर करें, उसको एड्रेस करेंगे.